Иртнӗ шӑматкун Ҫӗнӗ Шупашкарта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ҫӑмӑл атлетика енӗпе ҫӗршыв чемпионачӗ иртрӗ. Унта Раҫҫей спортсменӗсем кӑна мар, Украина тата Беларуҫ ҫӗршывӗсенчи спорт ҫӑлтӑрсем те активлӑ хутшӑнчӗҫ. Олимп резервӗсен ятарлӑ виҫҫӗмӗш спорт шкулӗн ҫӗнелнӗ манежне ҫӳллӗшне сикессипе Олимп чемпионӗ ятне тивӗҫнӗ Сергей Клюгин, Анна Чечерова, Иван Ухов, 2004 ҫулхи Олимп вӑййисен ҫӑмӑл атлетикӑри кӗмӗл призерӗ Олимпиада Иванова, 50 ҫухрӑма хӑвӑрт утассипе тӗнче чемпионачӗн кӗмӗл призерӗ пулнӑ Михаил Рыжов та ҫитнӗ. Михаил Игнатьев ӑмӑртӑва уҫнӑ май Чӑваш Енре пурӑнакансем спортпа туслине, ҫӑмӑл атлетика ҫынсен чи юратнӑ спорт тӗсӗ пулнине палӑртрӗ. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх Раҫҫей регионӗ номинацире республика физкультурӑпа спорт енӗпе наци премине ҫӗнсе илнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре физкультурӑпа спорта аталантарас, пурлӑхпа техника базине ҫӗнетсе улӑштарас, ҫӗнӗ спорт объекчӗсене хута ярас тӗллевпе 5 миллиард тенкӗ укҫа тӑкакланӑ. Республикӑра ҫулсерен Раҫҫей, тӗнче шайӗнчи 1700 ытла мероприяти иртет. Чӑваш Енре пурӑнакан кашни виҫҫӗмӗш ҫын спортпа туслӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынишӗн хавхалантарас, ҫак ӗҫе халӑха ытларах хутшӑнтарас енӗпе Михаил Васильевич малашне те ӗҫлес пирки каларӗ. Ҫӑмӑл атлетсене вара спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунчӗ. Сӑмах май, Раҫҫей атлечӗсем ҫулсерен хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри икӗ ҫул каялла Лондон Олимпиадинче чемпион ятне тивӗҫнӗ Иван Ухов. Тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ 2012 ҫулта халӑха 2 метр та 35 сантиметр ҫӳллӗшне сиксе тӗлӗнтернӗччӗ. Пӗлтӗр 5 сантиметр ҫӳлерех сикме пултарнӑ. Хальхинче вара Иван Ухов хӑйӗн рекордне ҫӗнетеймерӗ. Апла пулин те кулянмасть. Хӑйӗн кӑтартӑвне ҫитес тӗнче чемпионатӗнче лайӑхлатмашкӑн ҫирӗп тӗллев лартать. Европа чемпионачӗн бронза призерӗ Марина Арзамасова 800 метр инҫӗшне чупса палӑрчӗ. Пӗрремӗш вырӑна тухса тӗп кубока ҫӗнсе илме пултарчӗ вӑл. Чӑваш Ен атлечӗсен те кӑтартусем япӑх мар. Ӑмӑртура Екатерина Блескинӑпа Ирина Юманова палӑрчӗҫ. Сӑмах май, республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ҫӑмӑл атлетика енӗпе ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусем Чӑваш Республикинче иккӗмӗш хут иртрӗҫ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.